tou bann Morisien, tou bann dimoun ki a Rodrig, e osi Agalega, e tou nou teritwar. Mersi lapres. Mersi osi tou bann dimoun pou zot pasians. Depi 2004, nou finn tann koz Land Restitution Commission, LRC. Apre 20 an, kot nou finn arive? Nou finn gagn an 2008, 2009, Komision Zistis ek Verite, kot nou finn arive, e ena boukou dimoun ankor pe soufer. Mo pou koumans par le Land Restitution Commission an 2004. Kifer ziska azordi sa rapor la pa'nn rann piblik? A mo konesans, ni bann kos pa'nn rann piblik. La, bann kestion ladan, li bien sinp. Eski se parski ena sertin minis, ansien premie minis, ou mem prezidan ki finn preskrir bann terin? Konbien dimoun zordi ankor pe lager terin zot bann anset, terin zot bann granparan, terin zot bann aryer-granparan ki'nn leg pou zot? Konbien finn abandone ladan? Azordi, apre 20 an, le Land Court, li enn total esek. Li enn total esek kifer? Parski ena anviron set personn ki'nn gagn 300 000 roupi. Mo pou donn ou bann sif, ou mem ou pou etone. Peyman profesionel, li pli boukou ki peyman inn pey dimoun. Payment to consultant and land surveying, 13 846 532,25 sou. Payment to attorney, 8 milion pase. Payment to genealogist, 1,2 milion. Payment to project manager, 725 000. Lasom total, li ariv anviron 24 milion. Me par kont, payment to beneficiaries and land dispossession, 2 250 000. Mo anvi konpran, eski met enn Land Commission pou ed bann dimoun ki dan problem, ouswa met enn Land Commission pou pey profesionel plis dan seki ena pou peye? Konbien ka finn al lakour? Ena sertin ipokrizi de tou politisien de tou bor lor lazafer terin. Terin a Moris inn vinn tabou, parski nou pe kasiet laverite. Zot tou per pou koz zafer terin, restitision terin a bann dimoun, a bann desandan esklav, e bann esklav ki ti gagn konsesion. Ena boukou bann fami ankor pe lager. Boukou bann fami dan dezarwa. Ou deza trouv enn sel dimoun preskrir 644 arpan terin ou? Lor ki baz? Konbien propriete sikriyer? Zordi, ankor pe lager kont bann dimoun ki pe rod restitie zot terin. Dan sa Land Court la, mo poz enn kestion misie Obeegadoo. Konbien ka Omnicane inn monte? Konbien ka Alteo inn monte? Konbien ka Terra inn monte? E konbien ka Medine inn monte? Mo osi demann Misie Obeegadoo ki li rann piblik tou bann minis, tou bann om politik ki'nn preskrir ou inn benefisie terin, ou inn allocate terin a zot bann dimoun depi lindepandans. Eski ena sertin premie minis ki'nn preskrir terin lor Parlman? Eski ena prezidan ki'nn preskrir terin lor larout Sinivasen, Quatre Bornes? Inn ariv ler pou rann tou sa bann zafer la piblik. Nou anvi kone ki ena, ki pena. Inn ariv ler pou tou sa bann zafer la arete. Azordi, bann propriyeter sikriyer, sertin pe itiliz enn teknik ki vedir eliminn bann dimoun lor, kouma nou dir li, lord zenealozik. Savedir, mo eliminn bann propriyeter direk, ki vedir avek le nonb dane ki zot fini desede. Mo atann premie ligne bann eritie desede, ki vedir mo retourn kontigne e perpetielman repous bann kes pou trouv bann dealing tactics, eliminn osi bann trwaziem zenerasion deritie pou ki zafer la vinn konplike. Me li pa si konplike ki sa. Kan il s'agit de demann de dedomazman, li inportan ki tou Morisien tann sa, ki tou Morisien ekout sa. Kan il s'agit de dedomazman pou prezidis sibi, ou bizin tou leritie prezan. Me kan il s'agit de restitision, enn sel sifi, selon lartik 724 di Kod Sivil. Mo espere ki tou Morisien tann sa. Zordi, ena boukou dimoun ki lokater, me selman zot milioner, zot miliarder, zis lor papie e li fiktif, parski zot pa konn zot terin, zot terin propriete lezot dimoun. Mo'nn touzour fran dan seki mo'nn dir, mo'nn touzour kare-kare dan seki mo'nn dir, e mo pou touzour dir li. Finn ena trafik de dokiman o nivo de leta sivil. Eski sa bann kes la inn refere a lapolis? E konbien dimoun inn arete, kondane ladan? Kifer mo dir ou sa? Ena dimoun ki ankor vivan, zot lak dese inn sorti, zot terin inn vande, zot inn mor pou leta sivil, alor ki zot ankor vivan, zot ankor pe marse. Deziem zafer, konbien dokiman inn fini et detri volonterman e delibereman dan nou bann arsiv, kot bann paz finn et arase? Konbien fo dokiman an sirkilasion ek bann fo propriyeter, alor ki bann vre propriyeter finn et deposede? Konbien dimoun finn desede dan latristes, inn mor dan lapovrete, kan zordi zot ti kapav kit enn lavi eze pou zot zanfan, e sa mem bann zanfan zordi la kapav pe retrouv zot squatter. Zordi, pou rant dan arsiv, ou bizin enn affidavit, ki mo trouv li korek. Me selman, ou pena drwa konsilte, ouver dosie la, ou gete. Kifer sa? Eski pou protez sertin dimoun? Eski pou pa gagn akse a sertin dokiman? Ou eski pou filtre sertin informasion ki kapav donn ou, pa kapav donn ou? Mo pou kontigne koze taler. Mo pou les bann personn ki deza pe amenn enn konba e ki pe kontigne amenn le konba depi plizier deseni. Se enn soufrans familial, enn soufrans psikolozik, enn soufrans emosionel, kot Leta ena so par de responsabilite. Parski 20 an, ou pa kapav roul Morisien pandan 20 an. Pandan 20 an, ou pa kapav kontign kouyonn lepep avek enn Land Court ki'nn fel. Wi, mo dir linn fel Land Court la. Wi, mo dir kouyonn dimoun dan sa Land Court la. Mo pou les Michel koze, e apre nou ena omwin kat personn, kat lot personn ki koze, ki pou intervenir, pou explik zot. Se bann realite sa. Se bann zafer zot inn viv sa. Li inportan ki Morisien konpran kot nou arive. Eski apre 20 an, ankor pou lager pou restitision bann terin ki'nn kokin? E ki gouvernman pe fer pou sa? Nou gagn ankor enn kou, kouma mo dir, si mo pa tronpe, ena sis volim rapor Komision Zistis ek Verite. Dan volim 2, li koz boukou lor terin. E zordi ki arive? Ankor pe galoupe, eski ki fer? Parski sa bann parti politik la, zot benefisie finansman par rapor sa bann dimoun la. Konbien tan sa pou roule sa bann zafer la? Mo les Michel koze, apre taler mo koz avek zot. Mersi. E mo remersi zot pou sa platform ki zot finn ofer mwa la, afin ki mo kapav exprim mo dezarwa e tou seki mo ena dan mo leker. Se enn pwa ki ase lour ki mo pe vinn la devan zot zordi, afin ki mo kapav exprim mwa devan zot. Se enn pwa avan tou ki li emosionel, e se boukou dane de soufrans ki zordi mo pe transmet devan zot zordi. Vwala, konba la, li baze lor plizier sfer. Mo pou tackle enn an premie. Avan tou, se enn konba ki istorik. Kan mo dir li istorik, kan nou konn nou sistem ziridik a Moris, nou kone dan lezane 60, 70, ki bann dimoun ki ti mazistra dan Moris, ki bann dimoun ki ti ziz dan Moris. Donk, kan zot donn enn verdik, e nou kone kot sa verdik la ti pe sorti e ki lavwa ti pe et antandi. Mo papa, normalman, se enn dimoun ki finn travay lor lapropriete pandan lontan. Nou kapav dir depi laz de 16 an, li lor lapropriete. Sak fwa li ti rakont mwa bann ti anekdot. Savedir si enn dimoun li kokin kiksoz lor lapropriete, sa dimoun la, so patron, nou kone kisannla so patron, mo pa pou sit non, li mem ki ekrir santans sa dimoun la, li met sa dan enn let, li dir li ale al remet sa mazistra. E mazistra, li abay pou sa santans ki sa dimoun la finn dir li koumsa remet sa mazistra. Nou ena touzour sa mantalite esklav met dan Moris. Se enn stigma ki nou pe viv o kotidien dan Moris. E mo panse tou Morisien li dakor avek mwa, kan sa bann baron la li prezante, kot zot prezante, hein, koumsi ena enn laper, parski, kouma dir, koumsi ena kiksoz ki ankangrene dan nou zenetik, dan nou ADN. Nou ena enn laper irasionel. Nou bes nou regar, kot nou dan nou drwa, nou sede. Enn lexanp flagran ki mo met divan zot, se deza laspe, se laspe finansie. Nou kone kan nou ena larzan, enn dimoun ki ena larzan, ki li pena enn bon fon, enn bon moral, li kapav pran larzan. Kan enn dimoun larzan an swa, li pa move. Lamanier ki nou manipil larzan ki fer ki larzan li bon ou li move. E nou kone ki bann dimoun ki ena larzan, li kouma dir enn Ponzi scheme sa, e nou kone sa bann oligark la, tou dan zot lame, finansie, tou dan zot lame. Ki vedir zot kapav aste tou bann sfer de lasosiete. Savedir si, par exanp, li kouma dir enn konba de David e de Goliath, kan nou get li bien, e kan nou get sa konba la, li touletan o detriman bann dimoun ki o ba de lesel, bann pli demini. Bann dimoun ki finn deposede de zot later, se zot touzour ki zot pou perdan dan sa konba la. E kan nou get, mo pou pran lexanp, kouma mo granper, li ti posed boukou later, li pa ti konsian, li pa ti okouran ki li ti ena boukou later. Li ti travay premierman avek sa bann oligarsi sikriyer la, ki zot, zot ti okouran. Me zame zot pa finn dir li nanye. Li ti sarbonie, li ti ena plizier zanfan, savedir li ti fer sarbon, plis li ti travay avek bann la koumsi enn gardien. Zot ti kone ki sa boug la ena plizier later, me zot inn get sa boug la toulezour dan so lizie. Zot inn get li bonom, zot inn vann enn sourir avek li, me zame zot inn fer sa boug la kone, zot pa ti ena okenn sa lanvi ki li sorti dan so lamizer la. Zot azanda se kontign gard ou dan enn obskirite, pa les ou trouv lalimier. Savedir si ou ena enn dibien, se zot tousel ki pou bizin zwir sa dibien la. Si ou ena enn dibien ki pou ou sa legalman, ziridikman parlan, zot pa pou les ou gagn akse avek ou dibien, parski se zot tousel dan sa pli ot sfer la ki anvi zwir de larises nasional e enn rises ki pa pou zot. Li absoliman koumsi enn gato ki pou mwa, zot inn pran sa gato la pou mwa, avek mwa, zot inn ras sa avek mwa. Koumadir zot rod donn mwa bann miet, me selman dan lexanp ki mo pe rod servi avek zot la, ni sa gato la pa pou zot, ni sa miet la pa pou zot. E mwa, tou seki mo demande, ki sa bann otomat, bann oligark la, depourvi de santiman, depourvi demosion, tou seki mo pe demande, se restitision, lazistis. Mo pa pe demann enn kiksoz ki pa pou mwa, pa pou zot papa, pa pou zot granper sa, pa pou enn manm zot fami sa, sa dibien la. Sa dibien la, avan tou, li pou nou. Rann nou seki pou nou. Rann Sezar seki pou Sezar. Aret servi lalwa, bann kloz de lalwa, parski zot pwisan, zot ena larzan, zot ena tou seki bizin, koumadir, ziridikman parlan, zot ena le meyer avoka, afin ki zot kapav gard dimoun kaptif, zot gard dimoun esklav. Se touzour sa mem mantalite esklav la ki zot perpetie zordizour. Selman, ladiferans zordizour, zot inn adapte avek lavi, avek sa nouvo lavi la. Zot finn servi bann lezot metodolozi afin ki zot gard dimoun touzour esklav. Sel kiksoz ki mo pe demande, kan sa pou arete? Kan pou ena restitision? Kan zot pou ena enn eta despri, enn eta dam, si vremem zot ena, pou zot dir, pa pou nou sa an realite. Nou kone pa pou nou sa, e zot kone pa pou zot sa later la. But still, avek zot lorgey, zot larogans, ki zot inn akimile depi de santener, de santener, ki zot, se sa osi enn kiksoz ki zenetik sa, ki dan zot sa. Zot diboute, zot krwaz enn dimoun ki zot kone sa dimoun la so later pou li sa, zot dibout divan li, zot dir koumsa, mo kone sa pou twa, mo pa pou donn twa kanmem sa. Kan sa pou arete? Kan pou ena enn stop? Mo servi enn lexanp, par exanp, e enn lexanp ki ase sinp, parski kan nou dir koumsa, enn later, nou dir restitision, enn kiksoz ki dat depi lontan, nou gagn tandans pou panse se enn kiksoz ki arkaik. Mo pran enn lexanp sinp, ter a ter, kot tou dimoun pou kapav konpran. Fer koumadir misie ou propriyeter enn later. Lor later la, ena enn lakaz lor la. Pou ou sa? Ou vwazin kone pou ou sa lakaz la, sa later la. Sa lot vwazin akote la kone pou ou sa lakaz la, sa later la. Mwa, akoz mo pli powerful, mo pli pwisan ki ou, mo akapar ou dibien, mo akapar ou later, mo pran li pou mwa. Letan ou vinn ver mwa, akoz seki mo ena kom bagaz finans, kom power, mo anpes ou gagn akse ou later, ou pa kapav gagn akse ou later ni ou lakaz, ki ou pli gran fristrasion? Ou pli gran fristrasion pou tourn ver le domenn ziridik. Kan ou al ver le domenn ziridik, telman mo pwisan, kot mo kapav akapar tou. Mo ena le mwayin pou mo permet mwa. Kot mo anpes ou gagn akse avek ou later, ou dibien, seki pou ou sa. E ou ena ou kontra de surcroît. Vwala a kel pwin larogans ki sa bann personn la ena dan zot. E dan tou sa la osi, grosso modo, mo ti anvi remersie osi, pa ke le negatif, il y a aussi le positif. 300 000 roupi ki still nou finn gagne avek le gouvernman, avek Leta. E mo le soulev sa, mo le remersie le gouvernman osi. E enn lot kiksoz osi, mo ti anvi met sur le tapis. Mo remersie osi Jugnauth père, dan le sans ki li finn donn bann terin VRS, li finn donn bann morso, bann lobin later, bann dimoun ki malere, e ki zordi, par lagras Bondie, zot inn resi vinn propriyeter later. Me selman osi nou bizin bear in mind ki sa bann later ki lindistri sikriye inn done, se pa bann later ki ti pou li alorizinn, sete deza bann later ki kokin sa. Bann later ki pa ti pou li. Mo ti anvi klor seki mo'nn partaz avek zot. Mo ti anvi ki ena enn lafin a lapartheid de ter a Moris. Nou dir lapartheid, se enn krim kont limanite. A Moris, nou pe viv lapartheid de ter. Se enn krim ki pe deroule dan Moris, plis de 300 an de sela. Mo pa kone ki gouvernman ki pou ena lekouraz pou met enn frin, enn stop a sa. Mwa, mo dir enough is enough. Vwala sa bann kelke mo ki mo kit lor zot leker, e avek boukou demosion, soufrans. Mo papa inn desede, li ti dan sa konba la, inn desede kouma sa misie la fek dir, Bruno Laurette. Inn desede, li pa'nn resi zwir fri. So fri pou li sa, pa pou sa bann oligark la. Zot ki pe zwir sa. Stop, enough is enough. Mo remersie zot tou pou sa bout parol la, e mersi boukou. Mersi Michel. Bon, zot kapav tann Michel ki pe koz bann sertenn realite de so lavi. Mintnan, nou apel Didier. Didier osi, kouma dir, sakenn ena enn parti de listwar, sakenn pe viv sa dan zot manier, e sakenn pe soufer dan zot manier. Bonjour à tous, mo apel Didier Custombo, mo depozan komision. Anfin, dan rapor komision, nou ena de zanfan later, trwa zilo. Selman li lakour, e mo pa pou kapav koz lor la zordi. Me mo ti anvi konfirm seki misie Bruno Laurette inn dir, se ki arsiv zordi li ferme. E li pa ti koumsa. Pandan 20 an, mo'nn al arsiv, se enn pastan pou mwa. Mo ti anvi kone kot mo sorti, e mo ena tou lorizinn dan mwa, hein. Mo ena asandan Mozanbik, Telugu, Angle, Franse e Indien, Portige, Goa. E donk, mo touzour anvi kone kot mo sorti. E sel fason ki mo kapav gagn sa, se al dan arsiv, kot ena bann vie dokiman. Malerezman, depi 2020, apre Covid, enn zour mo ale, apre Covid, e la, zot dir mwa, non, ou kone, ou napli pou kapav konsilte bann dokiman. Si ou bizin konsilte enn dokiman, sa la, ou bizin amenn, fer enn affidavit de succession. Sinon, ou pa kapav trouve. Alor, mo demann zot, me kifer, lor ki baz sa? E lerla, zot montre mwa enn lafis dan arsiv, ok? Ti al Arsiv Nasional Coromandel, ou trouv sa, enn notis, dakor? Ou pou lir li enn ti kou vit vit. Le public est informé que conformément au part 2 numéro 10 of the Notaries Act 2008, il est stipulé que lorsqu'un notaire ou une des parties concernées avec l'acte notarié ou ses héritiers ou ses représentants souhaite avoir une photocopie dudit acte, transmis en vertu du paragraphe 4, il doit en faire la demande par écrit au directeur qui, moyennant le paiement des frais, fournit la copie requise. Alor, ok, mo dir, me ki rekour mo ena? Lerla, mo al konsilte Archives Act de 1999. Sorry. Wi, the National Archives Act 22 de 1999-2000, ok? Kot dan seksion 13, li dir ou, Section 13, access to the public archives. The public archives in the department shall, subject to any regulation made under this Act and subsection 2, be made accessible to the public in the research room of the department. Savedir, dapre Archives Act, tou Morisien ena akse dan ninport ki dokiman dan arsiv. Or, zot pe servi enn Notaries Act an 2008, kot li pe spesifie kan pou demann enn kopi, ok, sa ou pa kapav demann ninport ki kopi, ki dokiman, sa nou konpran, ok, me zot pa gagn drwa anpes nou konsilte bann dokiman dan arsiv. E donk, mo'nn ekrir minis de la Kiltir, misie Avinash Teeluck, le 20 oktob 2020, mo'nn fer enn apel la, misie le minis, mo dir, vwala, vwala sitiasion. Depi 20 an, mo pe al arsiv, la, zot dir mwa pa kapav al arsiv, e zot pe dir mwa, mo bizin enn affidavit de succession pou mo kapav konsilte enn dokiman, me pa kapav fer okenn resers koumsa. Savedir, ou ale, ou pa kapav konsilte okenn dokiman, si ou pena enn affidavit de succession. Me kan ou ale mem, ou pe rod ou nom fami, ou pa kone, ou pa bizin gagn tou bann dokiman. Kouma pou fer sa? Li kouma enn serk visie. Lerla li reponn mwa. Ok? Li reponn mwa, le 23 fevriye 2021, setadir 4 mwa apre, li reponn mwa. Li dir mwa, ok, dapre linformasion mo'nn gagne, inn les ou konsilte dokiman sa zour la, inn dir ou ki bizin donn affidavit suksesion pou dokiman ki bizin gagn kopi, ou donn affidavit suksesion, ou gagn kopi. Ok? Me se pa vre, ok? Mo, kom zot la, bann zournalis, mo invit zot, si ou kapav fer silans, al dan tou larsiv, demann konsilte ninport ki dokiman, gete ki repons ou gagne. Ou trouve ki ena problem. Alor, mo fer enn apel a misie le minis de Lakiltir, misie Teeluck, ki li reget sa, ok? Parski seki Larsiv Nasional pe fer, li antikonstitisionel, epi li viol le National Archives Act de 1999, lan 2000. Voilà seki mo ti ena pou dir. Mersi. Mersi, Didier. Kouma zot trouve osi, partou ena blokaz. E si se pa blokaz delibere pou pa gagn linformasion, zis misie le minis kapav reponn. Mintnan, madam Danielle Tantrel pou koz avek zot. Se enn personn osi ki pe konbat depi lontan. Li osi, kont van e mare, li pe sey amenn pou trouv enn sertenn verite, enn sertenn zistis. Donk, mo les li exprim li. Bonjour, je suis Danielle, hein. Donk, kouma Bruno Lorette inn dir, later li enn size tabou a Moris. E vreman, ena enn omerta extraordiner. Lomerta, se le code du silence tout autour des terres. Donk, nou gagn boukou rapor, boukou soz ki'nn fer pou later, me ena blokaz partou. Mo kapav dir zot partou. La, dernie zafer ki nou gagne, se sa Land Division la, e la osi, ti ena boukou, boukou blokaz. E bann prose eternize, e vreman pa pe trouv, pa pe kone ki pou fer, pa kone kouma pou fer sa bouze. Pourtan, ti ena enn Law Reform Commission dan so opinion paper dan Settlement of Land Dispute, li ti dir, ladan, o nimero 90, li dir si enn personn, li pa comply with enn lord de lakour, kapav konsider sa kouma enn contempt of court. Donk, sa se lopinion de Lakour Siprem. Se le opinion paper ki'nn dir sa, sirtou pou bann depozan de la Komision Zistis e Verite. So rapor la inn sorti, me bann ziz e bann le zidisier kapav al ver le rapor pou kapav regarde ki'nn mete ladan. E mo pe dir ou fransman, kan nou rant dan, nou ti panse nou rant dan lakour, li pou expedite matter, li pou vreman al ase vit, me se pa vre ditou. Parski zordi nou pe navig dan enn labirint ziridik, kot bann akaparer, zot ena enn joker, joker la, li apel postponement. Donk, laplipar bann zafer, nou trouv postponement, postponement. Il est vrai ki ena mwins postponement, ena dimoun pe esey fer lesoz bouze laba, me li touzour bloke mem, li clog, pa kapav fer nanye, pa kone ki pou fer, kouma pou deblok sa. E lor dosie later, mo ti a kontan explik zot kouma bann later inn perdi, kouma nou perdi nou bann later. E le rapor de la TJC, Truth and Justice, inn montre sa konba inegal la. Kifer? Parski bann later inn wrap up. Savedir li inn anglobe par, kouma bann propriete sikriyer inn reanpant zot later, zot ena, dizon, mo donn enn lexanp. Nou gagn boukou papie koumsa. 500 arpan, letan zot reanpant zot later, zot vini, zot dir mem terin, nou domenn, li fer 1000 arpan oubien 1200 arpan. Li double, li plis ki double. Kouma li kapav double e plis ki double? Se parski ena sa sistem wrap up la. Donk, later X, Y, misie X, Y, Z, tou inn wrap ladan. E kan ou pe al rod lakour, pou dir koumsa, be, ena ou later ladan, zot dir, ah non, ena enn dernie soz, se sa ki zot tit de propriete. Alor ki zot pa remont bann tit de propriete. Li enn gro problem parski sa bann gro, li pe koz nou boukou difikilte e kouma zot kone, ena boukou dan sa pei la ki profit de linpinite. Sa enn. Ester, an le 28 out 2020, ti ena enn deba lor pou nou gagn sa Land Division la. E dan sa deba la, li'nn bien explike ki bann ziz, sa lakour la, le Land Division, li vested with powers to hear all relevant evidence. Me fode kanmem ki li ekout bann dosie la, e sa bann trik la pa pe resi arive ekoute. Bon, sa enn. Epi, mo ti anvi osi souligne ke li osi enn court of equity. Donk, zot ena tou pouvwar. Zot ena le pouvwar pou ekoute, zot ena le pouvwar dekite, pou fer le soz bouze. E mo pe dir, mwa osi, enough is enough. Nou fatige, li pa posib ki nou dan Lil Moris, kot nou, antan ke sitwayin de Lil Moris, egal kouma ninport ki sitwayin dan Lil Moris, set il, nou pa odesi de personn, nou pa andesou de personn. E nou ti a kontan gagn mem drwa avek tou dimoun e ki tou dimoun ena mem drwa. Kouma enn personn ena drwa so later, mwa osi mo le drwa a mo later, a mo propriete. Sa mem, se tou. Mersi boukou. Mersi, Daniel. E la Clancy, oh, mo ki pran laparol, bon, Clancy kanmem, li fer de lagrev de lafin, me ziska azordi, pa ankor trouv enn solision a sa problem later la. Li malere ki defwa, nou bizin ariv enn grev de lafin pou ki nou dir, rann nou seki pou nou e rann nou seki pa pou zot. Nou les Clancy koze, apre Israël pou vinn explik zot li osi ki linn viv e kouma linn fer, apre nou pou termine. Mersi. Bonswar tou dimoun. Mwa, kouma mo finn explike, mo fer de lagrev de lafin an 2021, 2022. Sa lagrev de lafin la, inn fer nou al devan. Parski si nou pa ti fer lagrev de lafin, zame gouvernman ti pou donn nou komision, pa ti pou donn nou LC, LAV. Pa ti pou donn nou. E gran mersi, pa mem donn nou. E mintnan, le problem, tou bann kamarad, me donn le terin, mwa, mo dir zot enn problem. Tou sa bann dimoun ki vote la. E bann dimoun la, napa ena problem. Nou ale, nou al get nou later. Ou ena fami isi? Non. Kot ou terin ete? Non, be ou kone, mo pa kone, mo vinn isi, mo gete. Al rod ou terin, amenn ou papie, nou gete. Si pa li vre, li pa vre. Li pa korek. Li pa korek, parski nou, nou bann dimoun ladan, bizin fer enn biro, ki bann dimoun la bizin akey nou. Li pena lakey. Konpran? Aster enn lot zafer. Bann dimoun ki terin inn pran, bann dimoun la kouma nou, nou pe dir, rann nou nou terin. Ou va ena problem dan lakour. Letan al lakour la, sa kalite problem ki ena dan lakour. Sa kalite mazistra pe nome. Kote ki ete? Right? Olie nou al lakour, nou gagn kiksoz, nou pey sa. Mwa, gramatin, mem kes inn pase pou mwa. Right? Inn pase pou enn terin Roche Bois, kot dimoun inn pran, gouvernman inn donn sa bann dimoun. Nou demann terin la, e zot al laba, bann la dir non. Right? Zot pa ankor pre pou rann repons. Gouvernman pe dir sa, hein? Pa ankor pre pou rann repons, ranvwaye. Ala mo kes inn ranvwaye, mo pa konn kan, parski mo gagn apre. Me tou sa bann zafer, li pa korek. Enn gouvernman pa korek. Tou seki nou dir, tou seki nou demande, zero. Enn zafer ki plis, tou sa bann dimoun ki koze, tou sa bann personn ki koze a moman la, enn sel zafer zot reklame. Rann zot zot dibien. Gouvernman pe dir ou, terin petet pa pou li. Be li pou rann ou repons kan li anvi rande. Wi, exakteman. Ki vinn koumsi demin, ou ena enn portfey, portfey la, kan gouvernman, ou bizin 5 roupi, li a kouma deside pou donn twa, li pa donn twa 5 roupi. Nou ariv dan sa pwin la azordi, konsernan later. Later, depi bien lontan, lanket ti bizin fer lor boukou bann arpanter. Sertin noter, mo pa dir tou, parski dan tou, ena bann bon dimoun, ena osi bann konplikatez. Me nou tou kone, ena enn biznes later. Leta mem, si mo pa tronpe, dan de trwa landrwa, inn konstrir batiman lor terin dimoun. E kouma fer tousala? Me kan nou pran get osi enn lot size, apre nou vinn lor la. Kan nou get tou seki pe pase zordi, kan nou get konbien dimoun ankor pe lager avek bann kou adisionel, pe bizin tras gos, bizin tras drwat, pou kapav konble, pou kapav fer seki ena pou fer. Parey kouma ena dimoun dir mwa, ena noter inn fer deal ar zot. Me kan fer deal la, letan alafin, si zot terin la bizin restitie, zot kapav gagn zis 30% terin la. Tousala ena dan Moris. Tousala zafer la pe pase. Israël Beke lor Rodrig, linn resi reprann terin. Li pou explik zot kouma e dan ki fason li prosede. Bon apremidi zot tou. Mersi a Télé Plus e Joanne ki la, ki vinn ekout nou zordi. Alor, avan ki mo koumans avek seki mo'nn fer pou zisteman prezerv sa patrimwann la, e avek Bruno, kan nou rankont nou, ena kiksoz ki tous mwa avan. Parski sakenn sa bann viktim la inn koz avek mwa kan mo'nn fer pibliy enn lartik lor Dimans Hebdo, ki'nn repran par Défi Média lane dernier. E la, boukou dimoun inn trouve ki kouma Israël Beke inn kapav fer an sort ki li retrouv so patrimwann. Me pa pou mwa tousel sa. Nou apepre, zordi resanse 340 eritie total. Nou apepre 160 ankor vivan. Alor, kouma nou kapav fer sa lexplwa la? Sa voudre ki mo kamarad met enn ti kou sa larb zenealozi la pou mwa. Premie dabor, kan nou pou koumans al kone ki nou enn eritie, nou bizin koumans par komansman, setadir par propriyeter. Me kan nou pou nou ariv par propriyeter, nou bizin remont larivier kouma somon, nou apel sa, e la pou nou vinn avek sa gran dimoun. Se sa ki nou apel enn filiasion. Kan nou ariv la, lerla ki nou konba koumanse. Nou konba ki dir enn, pa ki nou vinn eritie toutswit, non. Nou konba koumanse pou al reget bann dokiman ki swadizan, normalman, dir ki sa dimoun la propriyeter. E pou fer sa la, nou pou anplway enn term teknik, nou al rod seki nou apel le casier hypothécaire de sa terin la. Setadir fer enn resers. E sa resers la, li trouv dan arsiv a Moris, kot nou anrezistre tou bann dokiman. E la osi parey, si ou pa eritie, si ou pena enn afidavit siksesion, ou pa gagn akse a sa. Alor, pou mwa, kouma mo'nn fer li? Ena enn rezon pou tousala. Le propriétaire du 324 arpents terrain à Grand Baie Rodrigues, c'est un Français. Normalman, se enn Franse ki kapav vinn fer sa demann la. Mwa, avek sa doub nasionalite la, se koumsa ki mo'nn kapav tir tou bann dokiman san fer enn afidavit de siksesion. Le drwa konstitisionel morisien, zisteman, inplik osi bann drwa franse e angle, seki boukou Morisien pa kone. Me kisannla ki vinn rakont nou sa? Pa dan lekol isi a Moris, an? Mo'nn aprann li aletranze. Alor, mo premie koumansman, kan mo'nn fer pou kapav retrouv nou bann eritie, an 2008, le 18 me, mo'nn fer paret enn lartik dan zournal Le Dimanche. Lor la, li dir, "Chômeur Israël Bégué découvre qu'il possède 324 arpents de terre." Wi, a Lil Rodrig. Tou bann eritie ki dan Rodrig gagn sok, dir, Israël Bégué, kouma li vini, li gagn 324 arpan, nou ki rete la. Alor, a se moman la, se pou fer enn deklik. Parski lartik la kontigne, mo presize apre, ki tou bann desandan de Gabriel Bégué, ki kone ki li posed li osi enn parsel later la ki li pa'nn gagn nanye, li bizin resans, fer enn resansman, li vinn ver lasosiasion ki pe kree sa mouvman la alepok. E mo'nn pibliye dan lartik la, zot kapav trouve dan zournal la, ena enn plan sa terin la, ki ekrir lor la, "Concession Gabriel Bégué, now heirs Bégué." E kan ou al dan kadas Rodrig, ou pou trouv li. E non selman sa, ou bizin fer bann resers, bann dokiman ansien. Isi, zot pou trouve enn map Rodrig. La. Sa map Rodrig la, li met tou bann konsesion ki inn alwe a bann dimoun a se moman la, a Lil Rodrig. Nou ena pou Legros, Maragon, e nou ena pou Bégué isi, ki ena Grand Baie, so 324 arpan. E sa plan la, li dat de 1881. E la, showing original concession land sold and area listed to Wilson, Swale and Company. Se bann la ki fer sa. Ou bizin pa aret la, parski la, ou ena bann dimoun ki lor sa terin la. Zot panse ki zot propriyeter, zot osi, parski zot finn res la plis ki 40 an. Eski li vre? Me pourtan non. Parski kan nou fer bann resers, zisteman, dan larsiv, zisteman, Libreri Nasional de Moris, ou pou trouv bann kod de lalwa franse e morisien, ou bizin fer enn resers e ki dir ou bien. Des causes qui empêchent la prescription. Ceux qui possèdent pour autrui ne prescrivent jamais, par quelque laps de temps que ce soit. Ainsi, le fermier, le dépositaire, l'usufruitier et tout autre qui détiennent précairement la chose du propriétaire ne peuvent la prescrire. Alor la, li touzour daktialite sa, hein? Se sou Kod Napoléon. Ou bizin fer sa bann resers la. Li vre ki kan zot pe tann mwa dir sa, zot dir, "Me sa boug la, li amenn nivo detid iniversiter." Arete, non. Mo ena zis sertifika lekol primer Roche Bois Emmanuel Anquetil. Me par kont, mo enn pasione de resers, exakteman kouma nou kamarad Ramon isi, e kouma Didier Kisnorbo inn dir zot taler, nou bann pasione. Nou anvi konn nou zistwar. E tou Morisien, pe inport de kiltir ki se swa li kapav ete, pe inport so konfesion, li ena sa drwa konstitisionel la, konn so zistwar. Alor, se pou sa ki met an plas zisteman seki nou apel la recherche du patrimoine, e sirtou an 2004, pou kifer ena sa inpilsion la? Ena enn kiksoz ki inn pase ki tou dimoun inn pas akote. Se enn inpilsion internasional, parski inn dir lesklavaz se enn krim kont limanite. Ena bann konpansasion, setadir bann domaz ki inn fer e ki bizin normalman non restitie, bizin osi dedomaz sa bann dimoun la. Non selman restitie zot zot terin, me dedomaz zot de sa prezidis moral, fizik e finansie zot inn perdi la. Se la ki sou sa linpilsion la, bann presion Linion Eropeenn, lor presion Amerikin, lerla ki gouvernman, ki Premie Minis, Misie Paul Bérenger alepok, ki degaz enn delegasion, li anvoy li an Afrik di Sid. Se a se moman la ki tou koumanse. Alor, gagn enn fon finansie a se moman la. Me ki montan? Personn pa kone. A sak etap, inn gagn sa konpansasion la, setadir enn don, enn finansman par Linion Eropeenn, par bann Amerikin, par Lafrans limem personelman, parski ti enn okipasion fransez e anglez. Sa bann fon la, ziska zordi ankor done, zot pou trouve sa prezans amerikenn, anglez la e eropeenn isi dan Moris e dan Rodrig la, pli presizeman, li fek re-rantre, ena pa lontan. Pou sa ki ena bann finansman. Nanye pa done pou nanye. Nou, eski nou rant dan sa bann zwe la? Non. Tou sa bann dimoun la ki la la, petet zot pa'nn tann leres, me mwa, mo'nn tann sa bann dimoun la. Ena inn bizin pran loan pou defann so kes. Inn bizin normalman ena enn fraktir familial, sosial, tou inn vinn an kont tou sa la. E ziska zordi, prezidis la, li pli enorm ki letan lesklavaz. E nou kontigne. E zot kapav gete la, pandan sa period ki pe vini, nou pe dir lansman elektoral inn fer la, pena enn sel parti politik ki'nn koz lor sa zafer later la. Personn. Size la tabou. Avek bann dimoun ki mo'nn koze yer, zordi zot per pou koze. Zot per parski ena reperkision. Ki rezon? Me se nou drwa sa, antan ki sitwayin morisien, antan ki sitwayin rodrige, agaleen, chagosien, se nou drwa konstitisionel. Drwa a la siksesion, se enn lalwa ki'nn vote. Alor, anpes nou gagn li? Li vre ki ena boukou laspe teknik dan seki mo ena la. Nou pou revinn lor la, lor enn moman bien presi, parski sa bann repons ki mo ena la, mo dir zot, sa bann kestion la, zisteman, pou boukou dimoun ki kapav konpran li, nou dir pou ena enn nouvo sesion, e mo krwar bien nou diskit sa toulede, biento, parski mo pe koz enn bann kod lalwa, kot si mo pou explik zot li, li pou inpe diferan par rapor a enn noter, enn arpanter, enn avoka ou enn avwe ki kapav mie plase ki mwa, e ki Bruno limem. vinn explik nou sa isi. Nou invit zot. Okontrer, nou pou fer sa linvitasion la. Sa bann dimoun ki inn siez dan sa Komision Zistis e Verite la. Parski zot inn la, se zot mem ki inn fer an sort kolabor lor laredaksion de sa bann livre la. E mo pe dir zot, ena mem seki mo'nn gete, ena 900 paz, 500, 600, 355 paz. Kisa dimoun ki'nn lir sa la? Mo sir, mo poz enn minis enn kestion lor sa bann text la, pena sime kapav donn repons. Mwa, mo'nn pran apepre 9 mwa pou kapav lir an parti lor volim nimero 2, lerla mo'nn tir zis seki konsern lafami Beke. Me zordi, 20 an apre, nou touzour, kouma nou dir, koze kreol, nou touzour deryer midi. E soufrans la, li ankor la. Mo pa koz zot zis sa bann dimoun la. Nou apepre, mo dir, dan so totalite, konbien viktim? 355. 355 viktim, setadir fami. Mazinn zot lafami Beke, bann eritie, nou resansman se 340 individi resanse. Mo dir 160 vivan. Aster la, si nou pran sa kom mwayenn, nou miltipliye li par sa 355 la, konbien elekter ena la? Mazer ladan, si nou pran mwayenn. Mo panse tou sa bann ki pe dir zordi ena enn reform pou fer o nivo politik, o nivo nou lezislasion, zot bizin koumans reflesi e koumans pran zot kalkilatris, konte kouma zot pou konvink nou elekter, parski la, enn kiksoz ki'nn dir 20 an, e pa ankor ena okenn repons. Alor, pou leres, mo dir zot, parski ena boukou dokiman teknik ladan, mo panse nou bizin invit sa bann dimoun ki konserne la, e mem lot, ki partisip dan sa redaksion la, e ki vinn explik nou klerman kouma enn eritie pa kapav preskrir so prop dibien. Pou kifer selwi ki posed pou otrwi, par exanp, mwa la, enn dimoun trouv enn terin vag, li nek ale, li kas enn koz lor la, li mont enn ti maray, li atann 10 zour, li get enn avwe, e li fer enn preskripsion, li dir li res 30 an. Me 10 an apre, li pa ankor konstrir nanye. Kan li trouv ena enn mouvman, lerla li vini, li dir, "Pou mwa sa, mo'nn preskrir." E tou sa bann explikasion la, nou bizin li avek enn om de lwa. Vwala. Mersi pou zot lekout e mersi inn vinn la zordi pou vinn ekout sa premie parti la, parski mo kapav dir zot, ena enn ti seri deryer ki pou vini avek tou sa. Mersi a sa de radio la ki vinn ekout nou zordi. Mersi a vou. E sirtou, mersi a One Moris ki permet nou zordi atraver nou kamarad Bruno, ki permet sa ti lekip la, ki vinn moman dan konba la, vinn exprim zot e ouver zot leker isi, pou ki lizie tou Morisien vinn tro kler. Mersi a vou. Mersi Israël. Donk, nou deziem parti, bon, nou finn gagn enn avan, kouma nou dir, enn avan-premier, res pou pase. Donk, nou pran enn deziem parti ki nou pou fer li avek bann om legal. Donk, nou pran bann noter, bann avoka, avek osi touzour avek bann personn ki viktim, pou nou kapav diskite, gete e konet ki vre, ki fos. Parski, bien souvan, ena boukou foste ki fer dan bann preskripsion. Kot, mo pran lexanp, ena dimoun, ena temwin ki abit Mahebourg, inn vinn dir ki pandan 30 an, mo pran enn lexanp, pandan 30 an, ena enn terin lor Grand Gaube, be X dimoun ti la, mo pou okip sa terin la, alor ki terin la vag. Donk, ki vedir, ena boukou fos afidavit ki'nn fer pou kapav preskrir bann later. Mo pou termine par bann demann mo fer li la. Premie demann ki mo fer li, mo fer li o Premie Minis e o Minis de Land and Housing. Met a nu e pibliye le Land Restitution Commission de 2004. Deziem zafer ki mo pou demande, rann piblik konbien personn, om politik, ki'nn preskrir terin ou zot pros depi lindepandans e kot li sitie. Trwaziem, ki enn fwa pou tout, trouv enn solision a sa 355 personn ki pe lager depi 20 an. Bon, 20 an, seki bann dimoun ki koumans enn konba. Me mo panse konba la ti kapav avanse petet par bann sertin paran ki ti koumanse avan, me ki dekouraze dan le konba. Me zot ena sa kouraz ek laperseverans pou esey amenn sa ziska bout, ziska zot trouv enn sertin verite, enn sertin zistis. Trwaziem zafer, mo pou demande, mo fer enn apel solanel e enn apel personel osi a Levese. Mo demann Levese ki osi donn fasilite dakse a bann arsiv de batem, a bann desandan desklav, pou ki zot kapav permet zot retrouv zot konsesion. Sa li enn gran problem ziska azordi. Mo fer enn demann o Monsegner Durand e osi bien o viker Georgie Kenny. Mo pou esey rankontre zot o kour de lasemenn prosenn pou nou esey trouv enn solision a sa. Parski ena boukou dimoun pe soufer par sa bann sitiasion la. Me inn ariv ler pou nou trouv enn vre solision an 2024. Inn ariv ler pou nou trouv enn realite. Nou ariv enn sitiasion kot nou nepli kapav kasiet laverite anba tapi. Nou bizin kapav fer fas sertin verite, osi kriel ki li kapav ete, e osi kouma l'UNESCO inn dekret li, lesklavaz est un crime contre l'humanité. Me ziska azordi, mo pankor tann enn esklavazis ki inn kondane. Ke swa a Moris, ke swa petet a lexteryer.